nashaka dusangire ijambo rivuga ico turi réellement siko ico Imana yatugize kuri kuba ariko numva umengo nasanze umengo naho wobwira abantu incuro ijana naho wobasigurira uko ushoboye kose naho wobaha ivyigwa vyose ukabaha amaverse yose n'amademonstration yose abereka ico bari abereka ico Imana yabagize kuba abereka uburyo baremwe bw'igitangaza nasanze naho wobivuga bakabifata ku mutwe bakabiboroka bakabisubiramwo ntikibuza ko basubira kwibona uko batari kuko nasanze kumenya icuri ni position nasanze kuba mu kibanza utegereza kubamwo bikumenyesha icuri réellement kandi kuba mu kibanza utategereza kubamwo birakudiminuwa birakudevaloriza birakugabanya ukibaza ngo uri cutari mu yandi majambo reka mvuge nti nasanze uri mu mpwemu uramenya icuri nasanze uri mu mpwemu uramenya agaciro kawe hama nasanze utari mu mpwemu reka ndakubwire nasanze uri mu mpwemu ni kuvuga ngo uri en contact permanent avec Dieu siko Imana irakumenyesha icuri ariko iyo wideconexe ntube en contact permanent avec Dieu isi iraguhenda ikakwita icutari et malheureusement ugiye kuraba abantu benshi mwiyizi uko mutari muraza amazina yanyu siko ariko nagenda kubwira uno munsi itangazo ngo urarengeye ico wibaza kuri urarengeye ico wibaza kuri urarengeye ico baguhenze ngo urico kandi uranarengeye ico bibaza ngo urico kuko wewe uri gikoresho canke uri kiremwa uri gicreature caremwe n'amaboko yisumba byose yishobora byose amina amina reka dusome Zaburi 8 duhere ku murongo wa 3 gushaka wa 6 haravuga ngo ni Zaburi yanditswe na Dawidi siko nibaza ko twovyemeranya ko kandi twobihuriza ko kuvuga ngo mu gihe Dawidi yandika aya mazaburi yo gutazira Imana yari mu mpwemu n'est-ce pas siko yari en contact n'Imana yari kaganira n'Imana yari muri présence y'Imana rero uko kuba muri présence y'Imana kwaramwugurura amaso agahishurirwa ikiremwa muntu icarico siko ngaha haravuga ngo iyo nitegereje ijuru ryawe igikorwa c'intoke zawe n'ukwezi n'inyenyeri ivyo waremye umuntu niki aho umwibuka canke umwana w'umuntu aho umugenderera ngo hari hasigaye gato ukamunganya n'Imana umwambika ubwiza n'icubahiro nk'igitsibo wamuhaye kuganza ibikorwa vy'amaboko yawe wamuhaye gutwara ibintu byose ubishira munsi y'ibirenge vyiwe amen amen sasa reka nsubire gusoma aha hantu muga ndashaka ngo uhumvirize utari kura generaliza siko uhumvirize wibaza kuri wewe siko ni nkuko David yakavuga ngo iyo nitegereje ijuru ryawe igikorwa c'intoke zawe n'ukwezi n'inyenyeri ivyo waremye mbega wewe wicaye imbere yanje uno munsi wewe uri giki aho Imana ikugenderera hari hasigaye gato ikakunganya n'Imana Imana hari hasigaye gato ikakunganya nayo wewe ngo yakwambitse ubwiza n'icubahiro nk'igitsibo yaguhaye kuganza ibikorwa by'amaboko yayo kandi yaguhaye gutwara byose ibishira munsi y'ibirenge vyayo amina amina
reka dusure dusome muri zaburi nyene igice c'ijana na 39 duhere ku murongo wa 13 siko ngaha Dawidi ntiyari akiri karavuga umuntu ariko yari karivuga wewe siko aravuga ngo kuko ari wewe mu kirundi havuga ngo waremye amafyigo yanje hariho na 8 secondes ivuga les reins mugabo français courant ivuga conscience c'est toi qui as créé ma conscience siko donc kuko ari wewe waremye conscience yanje wanteranirije mu nda ya mama nuvuga ngo tu m'as tissé dans le ventre de ma mère siko iyo bavuga uruyoya iyo bavuga umwana mu nda iyo urubuto rwamaze kwinjira mu nda y'umugore bavuga ngo rukura gutya ngo bigaca bigenda gutya okay Dawidi aravuga ngo c'est toi qui as créé ma conscience tu m'as tissé dans le ventre de ma mère siko wanteranirije mu nda ya mama ngo ndagushimira yuko naremewe uburyo ko naremwe uburyo buteye ubwoba butangaje haleluya ndagushima yuko naremwe uburyo buteye ubwoba butangaje subira mwaya majambo twumva vuga uti ndagushima yuko naremwe uburyo buteye ubwoba butangaje haleluya tuyasubire muti ndagushima yuko naremwe uburyo buteye ubwoba butangaje hari abantu muri mwebe bigora kubifatanya mu mitwe kuko aravuga ngo ndagushira jewe ejo nagerageje kwimvira ivese naheze ko ndabaha devoir à domicile kuri bamwe bamwe nti se guhagarara imbere y'ikiyo hama usubire mwaya majambo kuko abatangura gutora ikosa gusa siko nuko ngo ndagushimira yuko naremewe uburyo buteye ubwoba butangaje ibikorwa vyawe nibitangaza kandi ivyo ibikorwa vyawe nibitangaza kandi ivyo umutima wanje urabizi neza siko Dawidi avuga ngo ibikorwa vy'intoki z'Imana irazi ko ivyikora byose bikozwe na bijya biganza vyayo irazi ko ari bitangaza irazi ko ari ibintu bihambaye vy'agahebuza kandi ikibirengeye kimutandukanya n'abandi bose akavuga ngo j'en ai conscience aho niho bihagaze j'en ai conscience ni kuvuga ngo haleluya okay tuje ku murongo wa 16 ngo nkiri urusoro inyonga zawe zarambona nkiri urusoro nkiri urubuto siko inyonga zawe zarambona mu gitabo cawe handitswemo iminsi yanje yose yashinzwe hatarabaho n'umwe erega mani ivyimviro vyawe n'ivy'igiciro kuri jewe erega igitigiri cavyo ni kinini nobiharura vyo ruta umusenyi mu bwinshi nikangura nkiri kumwe nawe siko ahandi avuga ngo novyiga nkabiharura siko ngo sinobiheza ngo bingana nk'umusenyi ngo kandi naho n'uwo musenyi ngo nowuharura wo kiyaga nkaheza kuwuharura naho noheza nkasanga sinashobora kugutahura ukumeze n'ukungana amina amina bene data ndakunda kuvuga iri jambo naho rifise abantu bamwe bamwe ritsitaza ndashaka kuvuga ngo Imana dusenga irarengeye Bibiliya Paulo ari mu bantu bavuze ku Mana bahishuriwe vyinshi bandika vyinshi ariko uwo nyene yahishuriwe vyinshi akandika vyinshi agasura akavuga ngo tuzi agace gusa hari igihe bifata nkibaza mbega Imana imeze gute mbega Imana hari igihe ushaka ngo iremye gute ntiremye nta wayiremye niko imeze siko ingana gute ijambo ry'Imana ritubwira ngo il remplit l'univers ni kuvuga ngo kera turi abana bato baratubwira ngo Imana iri ahantu hose rero batubwiye ngo Imana iri ahantu hose nahora nibaza nti none Imana iri hajya okay iri hari none nina hindukira hajya irahari naho katanimba iri rapide iguma ihindukira yiruka urumva ariko numva umengo ubahongeze gutahura kwanje si iri hajya na hajya ni kujya amazi yuzura ikirahuri siko rero ndi gato mukankorokereza indani mu kirahuri ndibwina bakambwira ngo amazi ari hose sinova ngo ari hajya na hajya amazi yuzuye ikirahuri jewe ndimo
siko rero imana ntiyuzuye la terre gusa kandi imana ntiyakreye aka gaplanete kacu kitwa terre gusa ariko imana yarakreye ibintu byose amagalaxie yarakreye l'univers kandi ijambo ry'imana ritubwira ngo hose irahuzuye il remplit tout iravyuzuye vyose irahuzuye siko sasa ukibaza none ico kintu ni giki gifise foroma iyihe cuzuye ahantu hose kiruta ibintu vyose reka ndabare ikintu kimwe abahishuriwe imana aba bose mwona muri bibiliya baragerageje kuvuga uburyo bwinshi butandukanye baravuga imana ariko genda bwenga ivyo bagerageje kuvuga vyose ntibishobora naho vyoterateranywa gushobora kuvuga ukungena imana yacu ingana n'ingene imeze reka ndakubwira ikintu kimwe imana yarakwiyumvira itarashiraho iy'isi itararema isi bisigura yuko mu kurema isi yabanje kwiyumvira wewe igira n'umugambi hama ikuremera ahantu uzoba kugira ujya mugambi yarakwiyumvirira kurota irakwiyumvira neza hama iratangura gukreya iriko irakuremera aho uzoba yararema ivyo mu mazi n'ibiguruka n'ibiki hama igafata umwanya wo kubanza guhagarara apana gutera speed ariko igahagarara ngo ikavyihweza ivyeje kukuremera ikavuga ngo ego ngo ibona ni vyiza igasubira igakreya ivya kabiri ikagira ngo nihabeho izuba niki hatandukana umunsi niki hama igahagarara ikavyo ikaraba ikavuga ngo ni vyiza siko hama ihejeje kurema kiremwa muntu ari wewe ngo irarema ngo irahagararira biraba nuvuga ngo yamuremeye haba vyose hama ikigushiramwo igushizemo irahagararira biraba ivuga ngo ni vyiza cane gose ndashaka kuvuga ngo nta erreur nimwe irimwo mu kuremwa kwawe nta kwihenda na kumwe kurimwo mu kuremwa kwawe nta squata na rimwe ririmwo nta kayicoroka reka ndabariye muratwara ko imana ari imana y'amadetail muratwara ingene imana yitaho les petits détails ushima ivyitaho mwibuka ivyo yavuze ngo n'imishatsi yo ku mutwe wawe ndayizi mu giharuro ngo kandi ngo nta nakame gashobora kuva ko jewe horaho ntakaritse ngo kaveko haleluya haleluya abantu mu ubuhanzi namye ntera inkuru abantu je namenye ntevye nkuze nta myaka yeze ko ubuhanza butera ikibazo abantu je naho mbona umengo ni style nayo ariko ndashaka kukubwira ngo navyo nyene nta kiba par hasard ndashaka kuvuga ngo c'est un Dieu qui maîtrise tout qui contrôle aja mu ma petit détail yose naco gituma gorana nico gituma n'abakristo benshi abagora abati ari byo mu misa no bishobora no bikurikiza noza nkamanika amaboko nkaririmba nkakubura nkagira isuku nkatanga amahera y'iki mugabo marcher avec Dieu dans la vie de tous les jours sorry byagoye ntavyo noshobora wadakuraba kubera iki wumva umenga ibintu byoshobora parce qu'il exagère arateba mu tudetail twose ndihuta ngira nje muri bijya ngo banzurike ngo duheze kuvuga caki kwiki tugiheza gamana we ntuheza kiguma kiba kirekire ndacinjamo kikaba profond nkasanga sindaheza ninje none ndafise ibindi bintu nkora amana ariko ndashaka kukubwira ngo kuba kwisi kwawe wahabaye kubw'umugambi w'Imana kandi ntiwahabaye kubw'umugambi w'Imana gusa ngenda kubwira ikindi kintu jewe na wewe ituremye co kimwe kuko nimba Imana yarabanje gufata le temps y'ukunyiyumvira le temps y'ukundotako ikanyifuza ikanyihweza mu ndoto zayo ikavuga ngo ndashaka komera gutya ndashaka ko yomera gutya ndashaka kumushira ku isi ndashaka ko azonkorera iki niki ndashaka kumushira ku isi kandi ndashaka kwerekana ubunini bwanje muri domaine biciye mu buzima bwiwe kubwico agaca atangura kugukreya ntiyagukreye bitagira umustari bitagira intumbero ariko yagukreye bivanye niyo rêve afise ku buzima bwawe agukreya neza agukreya parfaitement bijanye na rêve afise ku buzima bwawe agukreya correctement nta erreur bijanye n'umugambi afise ku buzima bwawe agushiramwo ingabire ico bita talent naturel zijanye na plan yiwe ku buzima bwawe agushiramwo ico bita don spirituel zijanye na plan yiwe ku buzima bwawe ntiyagushizemo ivyo ari vyo vyose ntiyaguhaye ivyo ari vyo vyose ntiyihenze ntiyagushikiriye arushe natiro yarafise nta squata yakubise ntiyasamaye ngo araba handi hantu ariko yarakwitondeye abifatira umwanya arabirema kandi ahejeje kubirema aranavyihweza aravuga ngo ni vyiza cane nta erreur nimwe irimwo biratwenza ko anavuga ati Hana avuye muri dusha kiramukiye avuga ati urisuka atayerere gamana. Ngururuda ngubona gute.
mbwa utagira discipline n'akazi kawe ntuzurabita ko kuri Imana nta kintu na kimwe yihenzemo mu kukurema. Kandi gabene data non seulement kata kintu na kimwe yihenzemo mu kukurema, ikibabaje canke igitangaje ni ikihe? Nuko wewe uno munsi wibaza ngo urafise droit yo kubaho ubuzima bwari bwo bwose. Nuko wewe wibaza no munsi ngo urafise droit yo kubaho ubuzima bwa naka. None erega yari kurema naka we akagukuramo. Erega nimba yararemye ujya karema wewe nuko ujyamuhaye ubwiza bwiwe ngo yabambitse ubwiza n'icubahiro. Yamuhaye ubwiza bwiwe amwambika icubahiro ciwe muri domene yiwe mu muhamagaro wiwe muca hamagariwe gukora nkuko nawe yakwambitse aragusiga kwambika ubwiza n'icubahiro mu muhamagaro wawe muco waremewe n'ico wamagariwe gukora. Kandi kibirengenge arahabwira ikintu kimwe. Malheureusement wavukiye mu isi yanduye. Iyi si rero iratugoye. Iyi si ifise ibiharuro vyayo, ifise amakalkule yayo, ifise amaprincipe yayo, ifise ibintu byinshi ikororwa namwe. Umva barakubwira ngo wewe ngo utameze nk'umwana wo kwa naka ngo we nawe ngo hajya ngo ntugire ngo ayicurashikako. Jewe ndi umwana wo kwa naka. Allo? Je nitwa Denis Kagise ndavukana na pastori Mariko Kagise nga ariko sindi Mariko ndi Denis. Kandi sishaka kuba Mariko ndi Denis. Kuko wandemye ntaco yihenzemo ntaco. Baragukompara n'abavyeyi ngaha barabifise, abavyeyi mukijijwe, faut faire attention. Aho mwirirwa mukompara abana banyu, wabonye ngo mukuru wawe ngene yagize biramuraba. Bana yamugize mukuru wanje je ngira mutoyi we, je sindi mukuru we ndi mutoyi we. Aho bakompara ibintu byose ngo gira gutya nkanaka, gira gutya nkanaka, gira gutya nkanaka, bakabahenda, bakabatubiza, bakabazimiza, bakabakura mu mugambi w'Imana, bakabakura muri plan y'Imana, namwe mukajaye bakabakomera amashi, ariko mwashikayo bigatangura kubajya, ibirato bibajya mukumva sigwanyu, ugatambuka bikubabaza, ugatambuka umerewe nabi, ukabona none ko nabishoboye byose, kubera iki biko birananira, kubera iki mbabaye, kubera iki merewe nabi, kubera ivyo washoboye si ivyawe. Kubera uri spécial, kubera uri unique, kuko waremwe mu buryo butandukanye n'abandi, kuko hari umugambi uri particulier kuri wewe, kuko hariho plan de Dieu itihenze mu kintu na kimwe, ariko yakuremye izicikira akora n'ingene ibikora. Usabe birabaje no munsi ugiye kura mu bakristo, abantu bakijwe bavutse ubwa kabiri, mwenshi mwikuzayo culture yacu na mentalite yiwacu, ariko ndashaka ngo nta excuse mufise. Aho mukura muzi ngo babigira gutya batangura gutya bagacagira gutya bahejeje iki bakagira iki nana ugacugira nk'abandi bose ukagira nk'abandi bose nkuko umengo ntufise mpwemu w'Imana aguhishurira ubugombe bw'Imana ku buzima bwawe. Reka ndabarire umwansi w'Imana Satani siko uko ugiye wanka umuntu murabaza abavyeyi bari ngaha hajye umuntu yo gukorera ibi byinshi bitandukanye ariko ntawo gukora ko nk'ukoze ku mwana wawe. Kukwicira umwana ni kindi kintu. Rero umwansi w'Imana mu gushaka gukora ku Mana yatumbereye twebwe uruvyaro rw'Imana. Kuko azi ko mutuku ntamushobora yagaje kudetabira munanira siko? Ntamushobora mugacazi wacu. Mwumve aca duhendesha ivyifuzo biturimwo bijanye n'ubugombe bw'Imana ku buzima bwacu. Imana yavuze ngo reka tureme umuntu tumureme mu ishusho yacu ase nkatwe aganze mu ncamake ndi Imana itaboneka ariko ukuboneka kwanje reka ndagushire muri iki caremwe ngize bazomenye cyo ico kuganza baboneka uko ngene iki caremwe kiganza bazobona ukonsa babonye uko gisa bazobona uko menya babonye uko bise ndakirema neza parfaitement. Satani aje kubahinda amazina yababwiye arahindura amahoro. Imana n'umwansi wanyu je n'umukunzi wanyu. Imana ntishaka mutera imbere. What? Yishaka ntatera imbere ntiyari kureka no kundema mbega. Hamaca bahenda ngo jenge ndababwira ingene mwomera nk'Imana. Twomera nk'Imana kandi Imana yaturemye nkayo. Abantu baca baja kuvyikorera rero à leur manière, mu buryo bwabo, à leur façon. Havuye mwiki havuye chute. Nta kindi kintu, siko? Rero ndashaka kubabwira ikintu kimwe cumvikana. Satani, il n'est pas aussi con que la plupart des gens bamwerekana. Satani si kijuju si kintu bête si hewe uretse ko Satani yaje mu ijoro ndyamye arangiye ivyara ngaha. Sérieux.
satani ntari muri ubwo burofa, ntari mu bintu bitoyi. Muravyumva? Il est malin, niko Bibiliya imwita. Siko? Arafite ubwenge kanaka bubi. Kandi Bibiliya ikamwereka mwita ngo ni se w'ibinyoma vyose. Kuri Adamu na Eva yarabahenze. Abahenze niko kubatubiza. Yarabahenze mu ncamake, reka nabwiye ikintu kimwe. Aha hari umuhungu nohamagara ngaha nkamubwira ntiduga hajya ku mabati uca usimba. Kandi ndakwemereye yuko ni wasimba uca ucika umuhungu. Yoca ndaba ngo ndi umuhungu deja. Siko? Hari umukobwa no kwegizisha n'uwakora iki ngo uca ucika umukobwa, ndi umukobwa, navuze ndi umukobwa. N'est-ce pas? Rero satani yahenze Adamu na Eva la même chose. Ngo niwagira ngo ucumera nk'Imana, meze nk'Imana, naremwe nk'Imana. Rero satani ngo ni se w'ibinyoma byose. Muri uko kuguhenda na manipulation yiwe abanza kuguhenda kucuri. Akaguhenda kutari ico Imana yakugize kuba, uri kindi. Rero kuri ico kindi ugaca ugerageza gukora uko ushoboye kose ngo ube ca kindi Imana yakugize kuba. Ukabura hejeje guswata no kwihenda ibikogwa, arabona kuvuga ngo yongo ni shetani yanyoheje nabi. Ninde muri mwese amaze kubona shetani? Ninde arabona shetani aza kumwongorera ibintu? Yirwa inyuma y'abantu bose ngo allo fais ça, allo fais ça. Mbe burya sindi sur Bibiliya tuvuga ngo ari omniprésent nawe. Ariko le diable yashizeho système. Niyo système la Bible yita le monde. Siko? Satani yashizeho système azi ngo iyi izosambura do generation en generation. Kandi iyi système bazogenda bayihanahana, abavyeyi ndabajeje kusambura abana babo babakunda gentiment mu gipfasoni n'urukundo rwinshi batabizi bazobasambura. Uravyumva? Mwese muzogenda mwononekara umumwe kuwundi kandi iyo si izokwisharja kukubwira icuri. None ndabazi ikintu biga bene data. Mutihagaze ko ariko ntimukanihagarare ko birabaraba. Je veux dire umwe wese ngaha ariyizi muriwe. Aha ndababajije ngo wewe mbwira amakosa yawe, mbwira amafuti yawe, mbwira amadefo yawe, mbwira ubumuga bwawe, mbwira aho ugwaye. Nkababwira ngo ni examen tugira tubahe tugahaye igipapuro, avuga allez attention, à vos marques prêts, go, mufite 5 minutes. 5 minutes yohiza mwahejeje kera. Mumeze wita mundindiriye. Nabihejeje ndabizi. Naho byo bari gihumbi ni ibintu nandika niruka ndabizi ku mutwe byose. Sawa. Ariko ndababwiye ntoke. Ndabahaye isaha mbwira ubuhatari bwanyu. Nyereka hari ubuhatari. Sobe muri satango yo kuraba bon. Ushatse kuvuga aha kweri ntagize ivyo kubesha. Kuko ngenda bari ikintu kimwe satani yaraduhenze ngo ntaco turi kandi ananakumvisha ko atani njo ushobora kuba de toutes les façons ahubwo kwigisha mayeri n'uburyo bwo kubesha kugira ngo wigire ukuraho abakubona bibaze ngo urico ciza ariko entre nous nawe wenyene urabizi ndani muri wewe nibwina no mu cumba aje atanumwe muri kumwe mubivuganye uvuga ngo abanyihenze uko nene nambaye kwa kundi ncasa gutasha bibaza ngo ndi muga ovo ntaco ndi gicafu ndi kiyarara ndi kintu giteretse ngaho. None ukibaza ni gute mu peuple yose ahantu hose ugenda hari toujours la même chose, hari yo message satani yashoboye kwemeza abantu yico bari kandi kitarico. None mwebwe muzovyige mu bisuzuwe murabe ntimuratangazwa n'ukuntu muri Ancien Testament Imana yararemye abantu, yo yakuremye irakuzi, irazi potentiel yashize muri wewe, irazi talent yashize muri wewe. Umviriza niriki bikubwira kubera ngo ni wewe yizeye cyane, iriki kubwira kuko yo irizeye ico yakoze muri wewe. Irazi potentiel yashize muri wewe, irazi talent yashize muri wewe, irazi ingabire zose, irazi cishoboye. Izo ngabire ico zishoboye. Ariko muharura abantu bose muri Bibiliya Imana yaje guhambagara ngo wewe. None ndazi ikintu kimwe. Imana yaje guhamagara abantu pa hazard. Niho bari bagihura. Ntiyari ibazi. Siko? Ari ukabona umuntu wese Imana igiye guhagurutsa Moyize. Ni wewe ntoranije nguje gukura ubwoko bwanje muri Egiputa. C'était genre oh my gosh. What? Jewe ndisuri ko hajya mu vyimviro hari ibintu byinshi badahora batubwira muri Bibiliya ndisuri ko yaravyataye ku uyu muntu ni Imana canke baramubeshera ubwenge arakwije ntakwi jewe gukura yo ujya bwoko jewe uranzi mbega uranzi gafe zanje uranzi intege nke zanje uranzi aho ngwaye n'ubumuga bwanje jewe atabwira Mariya ngo nozovyara Yesu jewe kandi murabe bose bihuta kuvuga ngo jewe bagacatura n'amadefo yose yotuma bidashoboka. Mbene Gideyoni we yavuze ngo jewe ngo umusiba wiki. Nimba ngo umunyantege nke yiyita umusiba kandi bo aja mwita ngo amuhizi w'umunyenkomeza.
ndashaka kuvuga bene data muricaye ngaha muruzuye uyu munsi mwaratungishijwe mwarahawe mwarahezagiwe mwabaye créé mu buryo bw'igitangaza ariko muzuye ibinyoma vyashinze imizi mu mitwe bibabuza gukora ico muri sanse gukora. Aba bantu bose barahaririye yuko batokoreshwa n'Imana, yuko atari b'Imana yaremeye ico kintu canke yatoranije ku bw'ico kintu, ariko mwese murazi resultat. Barabikoze avec succès, vyagenze neza, vyarashobotse, vyarakunze. Donc finalement Dieu avait raison. Amina. Dieu avait raison. Kandi Dieu a raison aujourd'hui kukintu ico arico cose ariko aravuga ku buzima bwawe. Wibaza reka ndabereje mpagaze ngaha mwumva mwovuga haro nk'abantu bashobora kuba bicaye ngaho ariko baravuga ngo he uri kuvuga jewe umvuga nkande jewe urazi ivyo nakoze ariko genda bikintu Satani ijambo ry'Imana ritubwira ngo yazanye no kwica no kwiba no gutikiza. Ico gikorwa ciwe aragikora adahengeshanya agikora neza. Je namambwira abantu ntimuzosure gukanguka. Nta muntu Satani atateye iwiwe. Agishobora kubona umuntu ameze neza kukurusha, afise ivyo woda afise, je sais pas, afise ingena sa woda sa, wamuraba ukumva umengo abo bo botuma. Reka ndabwire principe iri simple y'ijambo ry'Imana uzohagararako. Uzomenye ngo Satani nta mukunzi afise mwisi. Kandi Satani si umunebwe mu gikorwa ciwe. Rero umwe wese yaragiye iwabo, hashake habe hari iki canke hari iki. Yaramusambuye, yaramwishe, yaramwivye, kandi n'ubu ntarabiheza arashaka ikarabikora kubera yuko ashaka ko urinda upfa ukava ngaha mwisi udashikanye ico Imana yaremeye ubugingo bwawe gushikana. Ariko Imana ishimwe ku bwa Yesu Kristo. Reka ndakubwire sindaguharirije umbwiye ngo urafite amadefo aya naya. Yo urayafise. Hari n'abantu ngaha bicaye batazi amadefo yabo. Hari n'abandi bayafuka bagatinda bakayibagira. Sindaguharirije umbwiye ko ufise ubumuga ubu n'ubu. Kuko ndazi ko Satani yaje mwisi, kandi Satani aje mwisi yazanye systeme yo gusambura no kwiba no kwica no kubuzikiremwa muntu gushika kuca Imana yakiremeye. Siko ndazi ko Satani ico camuza, ndazi ko ari we mugambi wiwe, ndazi ko ico kintu ariko kandi ndazi ko abikora, kandi ndamaze ko amaze gukora vyinshi wanyu, ndazi ko yashoboye vyinshi. Hari abantu yononye. Hari abantu yononye ngaha babuze urukundo, babura affection, baja kubirondera handi, bagiye kubirondera handi kubera babishaka à tout prix. Bita ku bantu abari bo bose, abo bantu babafata nabi babamerera nabi, navyo naye muboreje bikamumerera nabi agaca rondera ico ahungiramwo. Hari mugenzi wanje nabajije nti none neko naza kumubaza akamogi, nimbe ujya akamogi none basi mbwira ico gakora, basi ndashaka kumenya ico gakora. Rimwe nawe arayaza mpebe ndagapime kugira amenye ingene basanta aba bantu. Nawe mbwira ico gakora kugira amenye igituma umerewe gutyo oya, kubera kugakunda à ce point. Acharambwira ngo ça m'aide à me déconnecter. Tellement la réalité il est dur, ibinki kuje biri dur, nguma ndabibona ntashoshoboye kubikora nibiki, ariko akanda kanyoye, humva akakaboregwe karafite kantwara, nkaruhuka gatoyi ibibazo binkikuje. Satani yarisha abantu umva nako oya akakuzaniye nka solution ukakajamwo kagaca katakamagara nakone hejuru ya vya bibazo vyose warufise akajamwo ivy'amagara akajamwo haro twara duharira ambwira ngo no ngo deni ngo sivyo ngo urazi ngo akakamogi ngo zijya zindi ngo nizombi ngo akakivyatsi vraiment ngo akangu ntaco murabaze kwibona n'ahantu henshi barabivuga n'ibihugu bimwe bimwe baratanze urushaho kubinywa ngo koko ngo ntikonona ariko nabo wajije ni none ko ataco gakora ko we tuzinanye kuva kera mbwira ryari watanguye kudesida ngo a partir d'aujourd'hui nzora mvuga muri raranti. Avant tu étais normal, wavuga nkuko kwanje. Ariko tuvuga navuga ngo ruvarana, ngandi bigenda bora azogira igihe utavuga. Mengo ni kaseti ikiraribwa. Nageze gushavura ndagenda muri OMS ngako babaza nta mabrochure mufise avuga kuri ibi bintu. Naga none mukora iki ko mbona abantu bariko barapfa namwe kora brochure muziha abantu. Kuko twaraharira akanyemeza kari vyiza ku mutima ngo mvuga okay kasi duhuze ko ari bibi bikikugoye mugabo basi turengane etape ya mbere. Rero Satani arabahenda muri aho hantu yabakubitiye. Urabona Satani ikintu yakoze kuri Adamu na Eva niki yabonye bari yatashe ku Mana niki avuga ati abantu ntaco no bakorana ntaco no bakora kwameze gute reka ndabatandukanye n'Imana ndabatwara ahantu muri kwe hajya ndabakure ku Mana hama ndagashikanye hajya ndakaminye ntangure kugahingumo gatandukanye n'Imana. Ariko Imana ishimwe ku bwa Yesu Kristo. Haleluya.
ko ataturetse ngo dugume turi muri ya kwandi dukubitamwo twononekarirwamwo tugira iki abaga bene data tuvyemere gukubitwa twarakubiswe kandi tureke nuko nabiharira ko kononekara twarononekaye noneho ndabahumurize ntugire isoni ko hononekaye abantu bose ubona ngaha barononekaye utokononekara niyo kenera Yesu twarakubitise twarononekaye ariko bamwe tubarusha ubwenge turazi kubifuka no kuvyambarira ko ariko gwawe harabakubiswe muri domene zitanyegezwa zirahabona ariko harabandi bakubitise mu gipfasoni cubashwe cambaye impuzu nziza igize ikibazo bakamukomera amashi ariko umengo ni namani siko bamukomera amashi bagakubiti isaruti bose ngo umuntu akomeye kumbe musi ya mpuzu ni mibembe gusa igendera jejeta ibintu vyibizi n'ibintu bizaho twarakubititse siko twarakubitize niba bahende ngo nabashinga ntaye kubarusha niba bahende ngo nabapfasoni kubarusha niba je ndaba abavyeyi bakera nakuze mbona arabantu ewana siko urani by'umwana je nabuze abavyeyi hakiri bato sasa ngira nagebona atomboye quelque part naratomboye kuko nababona nk'abantu bari parfait hama bagenda ndabazi nk'abantu bari parfait hama nkura nzi ko abavyeyi bari parfait nta kosa riva ku muvyeyi akantu nimvire kuvuga reka sindabatsitaza ariko umunsi umwe narakurikiye umuntu w'umuvyeyi sindamuvuga wariwe namukurikiye inyuma ndi umwana mutoyi hama aho hantu yarari ntiyarazi ko ndamukurikiye hama acarirekura ko yarazi ko ari wenyene acarikura amagaze carbonique haje donc naragize choc de ma vie kero kwibwira abandi umuntu akuzagize ibi kwa nenzi ko bobo ndibuka umwana wa mbere twaganiriye ambwira ngo aranka mama wiwe ndabashoke uranka mama wawe mama mwanka koma arambwira ngo mama yashatse kunta arampenda ntuma ku isoko ngenda ku isoko ngarutse nsanga bimutse n'umuryango wose guhera ico gihe ega namuhayije kandi atariho na ntuyawe ari hene mama wawe no aba mama ntibagira ivyo ndahare ndavuga ibintu ariko Imana yambwiye ati wedeni wohora byo bavyita tetwa ntuzi vyose ntibimeze nkuko wamuvyimvira waravyihenze muniga guhindura mu mutwe rero ndashaka kubwira ibintu bya bene data twarahuye n'ibintu byaradukubise byaratwononye siko satani arapanga ibintu neza na wene systeme yiwe na programme yiwe ya destruction yarayiprogramye bien hama ikibabaje nuko mwe muyivukira murakayoya urakayinosa nta kintu uzi ariko naho atacuzi Dawidi yaravuze ngo mama yamvyariye mu vyaha yavukiye misivya nuvuga ngo iyo si yononekaye isambura ico kimashine cyo gusambura tukivukiramo tutazi ngene bavyifatamwe tutazi ngene babikora tugasambugwa mu buryo butandukanye tukaja guhura na Yesu dukuze twahura na Yesu tukumva umengo ivyo uvuga sivyo kuko twe tuzinga ukuri nuko kuntu twasambutse ariko ndashaka kuvuga ngo ukuri suko wasasuko kuntu wasambutse ukuri ni Imana ivuga ku buzima bwawe amina hari abantu bakubititse hari abantu bononekaye nico ituma ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana yari ihweje isanga nta mugororotsi numwe arimwo bose n'abanyavyaha bari privé de la gloire de Dieu nico gituma duhaye Yesu ngo aze kuducungura amina ariko gabene data ndashaka kwazi ikintu kimwe none ko mwacunguwe siko ko Imana yabagiriye neza ikaza kuba muri mwebwe ndashaka kwazi ikibazo kimwe kubera iki usanga mwishengero abantu barafise uko bameze siko hagiye umva umuntu adakijijwe akavuga ngo mugabo wo ngo je ndaza abantu muri eglise wanyu vraiment ngo bakora amagafe ngo nakakora ibi nibi ngo nakarakoze ibi nibi kamuraba kambwira wewe yaza ko amagafe muri eglise wacu yandusha wewe ivyo ni ivyuzi hari ivyo utaza ivyo utarabona kuko ngaha nitwaje turi parfait twaraje twarasambaguritse tuza kwa Yesu ariko ndakunda Yesu Kristo reka ndabari ikintu kimekera naho rambwira Imana pasteur wacu David atwigisha kurota no gushika kure no gushaka rero indoto zanje zose zama zihagaraye muri ubu buryo murabazi kubona muri Bibiliya hano Salomo Imana yaje kuvuga ngo nsaba ico ushaka ndakiguha naraheva nanje Imana ije kuvuga ngo nsaba ico ushaka ndakiguha ange ndabari ikintu kimwe ibintu vyose navuga no saba nahera ku bintu materiel Mana umpe gutunga vya bindi siko mvuye kuri materiel nabaye umuntu sage nk'avansa
avuga umpamagara meza kameme mbazisha kuja muri ibyo bintu ngwaye ntashobora kugira iki bantamika siko man umpamagara meza je ndanka kumeneka umutwe ndanka gukomereka ndanka utuntu nyene siko nkavuga umpamagara meza mana nukuvuga ngo ndavuye muri materiel ngiye mu biri mu mubiri hama hahera igihe nabaye sage nabaye plus profond nkaca ngera ahantu nkavuga mana umpe katangura gutora amakosa n'ingwara ziri au niveau de l'âme ku mushaha wacu umushaha niho hariho intelligence volonté ama emotion n'ibindi byose siko nkatangura abantu mbwaga mana unkuremo complexe kandi gamana unkuremo manque siko unkuremo manque mfise y'abavyeyi hama abani kandi gamana umpe kureka gushavura gose je narashavura gose nigenda ari nkikizwa na bw'Imana n'Imana ukabushaka gakiza kabandanya nkura mu ishavu kuko shavuye nawe no kwica ndakubonye hafi siko ndavuga mana nkura mu ishavu nikuvuga ngo hongeze mu bindi hama siniyaza ko hari na rimwe nigera nshika kuri niveau de l'esprit rero ariko ndashaka kubwira ngo uko niko twese tumeze aho Imana yomanuka mu mpisho wicaye ngaha we ayo kugira ngo we wamboye habije ngo uri ngaha siko nyarutsa rero mbwira ico ushaka ubugenda guha nyarutsa mana mibihera vyinshi twohera kubihera kandi n'Imana yoza kuguhaririza kwivya atari byo biri imbere wumva bwati Imana biza twumvikana ivyo mpindura aho niveau dollar muzogenda urankiza uzogeke none ukiza abakenye gusa uzonkiza ntunze nta kibazo n'est-ce pas siko ariko muzoraye muri Bibiliya Imana ikiravuga ivuga ngo ndashaka ko mu prospera à tous égards hama yo ikiravuga ntivuga ihera kuri esprit âme et corps ngo ko mutunganirwa mu buryo bwose impwemu mushaha n'umubiri n'est-ce pas rero ndashaka kuvuga ngo uko wibaza ngo binormale ntibinormale uracuritse kubera avukiye mu isi curitse satani yayicuritse hamukura bicuritse n'ubu wibaza ngo Imana niyo ibicurika ariko si ibicurika n'ubu bicurika kandi Imana niba yihindura ntizofa ihindutse sasa shaka ubivemwo hakiri kare uze wiyasosiye ku vyawe wemere muhere ku vy'impwemu hamuyireke izoshike no kuri biriya amina tena horambwira Yesu tugihura ni Yesu je nawe turahuye urumva mbe nkumva umengo turi abantu babiri batandukanye jewe ndafise uwondi ninge nimeze nawe urafise uri ninge numeze kandi je na wewe tugira tubane rero nkavuga nti mukubana abantu bagendana basezerana siko tuzogenda tuvugana hari byo namunegosia ntimpebera ngaha Yesu none iki ntiwokireka haragerege nkavuga nti none guys ndakwaze ikintu kimwe none muri couple yanje na wewe ni jewe wamuhebesha heba none we ntushobora kumpebera none ntunduta uranduta undusha vyose ntaco ndakurusha nta nico ukeneye umerewe neza none kubera iki unkoroga kandi wewe vyose bimeze neza ntumva ivyo bintu sinda bitahura uravyumva ariko ndashaka kubabwira ngo erega Imana irakuraba ikavuga ngo nakuremye neza nta erreur nashizemo nta kwihenda ivyo bibi byose bikuriko ntivyavuye kuri jewe biva ku mwansi kumugwanizi none uri kurambwira jewe ngo ndabisiga amavuta ndabifinance ndabisponsorize jewe sponsorize igikorwa c'umwansi wanje mu buzima bw'umwana wacu ntidushobora guhuza kuri ico kintu n'est-ce pas hama ngiye ndamenya ko finalement ari kubw'inyungu yanje nkagenda norosha ndamwemera kantwara amina Roga bene data natanguye ndababwira iki kintu tubona naho twovuga amajambo angana gute wojyohe gugaheza gikuvuga amen ukavuga Imana yarandemye mu buryo bwa hatari mu mashengero yacu natwe turabikora muri iki gihe nabandi bantu benshi barabikora amashengero bavyiharaje tukavuga undi cane mu gishasha ndi plus que vainqueur naragizwe kuba gute na gutya na tubivuze ubona dushushe biryoshe dushinga intahe ko Imana yatugize ibi nibi ariko waja kuraba ubuzima bwa misi yose ugasanga ntaho buhuriye uburyo dukubitika navyo ari turavuga none nivyo twihenda n'amajambo dupfa kuvuga gutyo oya aho bene data nashaka kubwira ikintu kimwe Mose siko Maria ninde wundi navuze Gideon aba bahizi bose mubona mu ijambo ry'Imana ukuri kw'Imana siko bari bafise muri bo bari bafise ivyo bibaza ngo nukuri ariko n'ikinyoma ca satani kibabwira ico bari nico bashoboye gukora rero Imana ije kubabwira ngo urumuhizi w'umunyenkomezi nakuremeye kugukoresha ibi naguteguriye kuzokoresha ibi tugende kubikora babibona nk'ikinyoma barabipinze
barabihaririye ntibemera ko bobishobora. Ahubwo bene data ikintu gitangaje barabikoze kandi mu buryo bwiza cyane gose. Amina. None habaye iki? Ndashaka ngo habaye kimwe Satani yacurika mu itongo rya Edeni. Satani yatwaye Adamu na Eva iruhande arabahenda ngo bakije, kuko yarazi ko kukijya bibaha gutandukana n'Imana, abatandukanya n'Imana, atatandukanije n'Imana azana ibibazo byose byaje ngaha mwisi. Satani acakoresha toujours le même système yuko gufata d'abord akakwekarta akagukura impande y'Imana, kuko ngenda kubwira ngo quand tu n'es pas connecté à Dieu, iyo utari iruhande y'Imana ntuzopfubonye ibintu mu buryo bw'Imana, kuko nimba utari kumwe n'Imana uri mwisi yo yurayirimwo, kandi isi iri muri système ya Satani. Donc utari kumwe n'Imana iyi système izokubesha kandi uzokwa mukora ibintu muri façon iyi système ikubwira kurusha uko wokoze ivy'Imana ikubwira gukora. Aba bantu Imana yarabegereye, ibegera bose atanu umwe yemera umugambi w'Imana n'umuhamagaro w'Imana ku buzima bwabo. Ariko muri uko kubana n'Imana, muri uko kudiscuta n'Imana, siko muri uko kweshanja n'Imana, siko muri uko kuganira n'Imana, baratinze barahaguruka, baratinze baravyemera, barahaguruka baragenda, kumbure hakirimo n'utudute duke, siko barahaguruka baragenda kandi barakora, batangazwa n'ingene Imana yakoreye ibihambaye mu buzima bwabo. Ereguri ngaha hari abantu ngaha baryoherwa n'inyigisho zivuga ibintu du genre kuri wahatari, kw'Imana yakuremye mu buryo bumeze gute etc. Ibi byose ndiko navuga ego nivyo. Aho ngasubira ndakwibutse nti Satani na systeme yiwe bari gutya. Ariko arakuraba, ushaka uvyumve ubisubirirwemo inshuro 100, ubishire mu telefone ugumu vyisubiramwo, ugira ibiki byose, ameze gutya kandi we ntumurusha mayeri. Mu mayeri yiwe araza kugukubita ijido, araza gutora haguhendera, araza kugutromba ku kantu gatoyi ngo cangaha quand même, ngo bigire gutya quand même, kandi à la fin y'ubuzima bwawe uzohagarara urabe inyuma uvuge ngo mbega nayobewe gute ko nambye nkora ibishoboka byose ngo ndabe ko noshika kuco nshitseko. Pourquoi est-ce que j'ai échoué? Moi, on a papa bakubwira ngo narirutse kugira umuryango wanje ubeho, ndarondera uburyo ndagira ibishoboka byose, ndubaka amazu ndagira ibiki byose, ariko yahindukira inyuma gasanga ya Satani yarakubeshe. Warirutse urarondera amahera ariko araguhenze, ntiwaronse umwanya wo kubana n'abana bawe. Hamba kuko mutigeze mubana, babifashe nkuko wabataye, babifashe nka hoje, baba muri manque. Iyo manque niyo affection birigwa barondera hanze mu bindi byose, niho bakomerekera kandi niho baca bakenera kunywa n'akamugi kugira kabafashe kwibagira ivyo bikomere bakononekana. Wo murabo kavuga uti il était pas méchant, yari umuntu mwiza ashaka gushika ku bintu vyiza, me kubera iki yayobewe, kubera iki yananiwe? Kuko gabene data Satani afise systeme imeze gutya, itaguciye ahigucaha, itaguciye haji gucaha hajya, kandi iyo ubonye aho yaguciye wibaza ngo niho honyene hababaza, ugashuvuga ngo reka ndahakaze ngo muzoraba abantu bakuriye mu bukene bwinshi. Aragwana no kuronka amara kubera iki? Kuko arazi umubabaro wo kuba mu bukene, siko akagwana no kuronka amahera, mugabo akibaza ngo nibwo bubabare bwonyene buhari. Oya, navyo ni wabija ko vyonyene, ntiwumve ngo wumvire ico Imana irikira kubwira. Uzosanga hari ahantu uriko uratoboka, uriko urakubitika, uzohabona haramaze kubora, haramaze konona ibintu atacushoboye kugira. Kubera iki? Ko Satani yarazanye systeme muri ino si yo kwica no kwiba no gutikiza, kandi nta muntu numwe idashikako, nta muntu numwe idashikira. Ariko bene data, Kristo yaza mu buzima bwacu. Haleluya, haleluya. Icambere akora akavuga ati mabushasha au niveau de l'esprit, kugira ibintu tuvyoroshe tubitunganye. Ngira ndeme impwemu yawe gushasha, siko ngira ndayireme gushasha, hama jewe Imana nze kuba muri wewe, ndayibemwo jewe n'impwemu yawe ducika umwe. Naho bokwiba bakagira iki, ntibazokwiba iki iya, kuko iki ni wewe, kiri muri wewe, siko hama partiri yico, kuko ari ikintu kiva ku Mana, n'ubumana cuzuye ubuzima, kizogende gisunika ubuzima. Ubuzima ntibuva hanze bwinjira, ubuzima buri ndani bwina muri twebwe, kizogende gisunika wa mushaha wawe ugenda urafatwa, ukira, ubohoka, ugira iki, hama ushobore gukora ivyo waremewe gukora. Amina, amina, amina. None ga bene data, abantu bakubitise uko muzi, basambutse uko muzi, bameze uko mubona,
siko mubiyumvirira baba none uyu muntu yoshobora gusubira kuba muzima mbega aya magufa yosubira kuba mazima Yobu akavuga ngo igiti siko igiti naho woba wagitemye siko ugakura ko amashami ugakubita ibintu byose ugaturira siko ukabona ko cahwereye ubuzima biko burahera nta kikivamwe nta kigishoboka kuko kiko kirapfa kiho kirahera nta kintu na kimwe kigishoboka ariko ngo nicapfa kumva akamoto k'amazi uwo ni wewe wakubititse waheze wapfuye n'abakuru bavuga ati tunacuvamwo nawe urazi ngene wononekaye hari n'ibyo ibintu ntibizopfa byaravuye ibintu ntibizokira igikomere ntikizopfa caramvuyemo sinzopfa naragize iki ariko ijambo ry'Imana ratubwira ngo igiti naho coba cakubititse bagatema bagacumita bagaturira bakagira iki n'utuzi twako tugatangura kunyunyuka kuko turiko turahera dupfa ariko ngo gipfa kumva akamoto atanikiraba akamoto gusa akamoto k'amazi ya mitsi twako turanyunyuka tugira iki itangura kugira ivyizigiro gukanura ndumvise amazi ndumvise akamoto k'amazi umuzi ugatangura kuja gushakisha no kurondera ugatangura kunywa amazi ugatangura kunywako cakindi twe tuzi ngo caraheze carapfuye none nimba capima imetero 6 baragitemaguye kigera ngaha gipimisa ni metero zingahe hari ivyo guharira ivyo batemaguye ntitwabibonye aho babitwaye ntitwahabonye aho babituririye ntitwabibonye none wombwira ngo racasigaye ivyizigiro gute ko bijya bintu vyaturiwe muzosura mu biyore mu bitereke ko mufatanye na kore na papier kora bisubire kuba bizima ariko ngo ntidukeneye kugarukana bijya byose baciye n'ivyo bakuyeko ariko gusa ngo nicamotegwa n'ubuzima nicamotegwa n'amazi nicamotegwa gitangura kugira iki imizi itangura gukubita komsa mbere ndi sinzi kubigira siko itangura gukubita komsa igashikira ha amazi igatangura kunywa kakantu kasa nabi kagapande kagira iki tukabona gatanguye gusa neza ukuntu pore gatanguye kumera nk'akaduga buhoro buhoro tukabona agashami gatoyi imbega kajya nagakina agashami kayo karaza agashami kikaduga kagira iki hama kagera aho kigira gute kibigiti kinini kizana ivyamwa abantu bakaza kuvyamura bakabijyako abantu bakugama munsi yaco kikagira akamaro kigakora ico caremewe muri ino si naho cabanje gukubitika no kubera kwa kundi cabaye amina amina ariko gabene data rosoke ngo niyi dolo amazi cogira uko gishoboye ko sonke kije kurondera ibipande bakase kimadike ko kirondera ivyamwa kibikreye nticofa cabishoboye ariko ibanga rihagaze hehe ibanga rihagaze ku mazi siko kuko sico kibikora ariko namazi muri ico agisubiza ubuzima amina reka mpereze kuri iki kintu rero abakristo muri iki gihe si muri iki gihe nyazo niko vyamye de toutes les façons kuva kera murazi ikintu mushaka kugira muri ivyo biti mwarakubititse barabaciye babagize ibipande barabononye babagize uko babagize mwononekaye ko mwononekaye imwe wese ukwiwe siko hama rero wumva ubutumwa bwiza bukubwira ngo erega wewe wari sanse kuburi kurakora iki erega wewe wari sanse kufisa amashami tukakugama munsi erega wewe wari sanse kugira ivyamwa erega wewe wari sanse kugira iki wumva ivyo bintu byose ugaca wiraba ingene umeze ukitora amakosi ako gamana yanje kumwe kwa Paulo bambe kwa ni Paulo nyene ni Paulo avuga ngo mbega yemwe jewe ndagowe ngo mbega yemwe nzokizwa niki ngo shaka gukora icizi kikana siko ugatangura kuvuga kujya kwiwe ngo ariko yemwe jewe ndagowe nzobigenza gute ko niyo ndabishaka niyo ndabigerageje nshaka gukora ivyizi bibikantanga imbere hako ndashaka kubwira ngo erega ntiwahamagariwe kubikora wewe wahamagariwe gucomekwa kugira ngo ibiraho bikora ivyo biteza gukora muri wewe hama très naturellement wami ivyo uteza kwabo la fois passée twayivuganye gato mu série de prière yacu abagalatiya sindahasoma siko umuntu yambwiye ngo nteza kuvuga kuri mpwe muyera mu kwigisha ndabivuganye abagalatiya havuga ngo ivyamwa vya kameremere ni ingene umeze siko ni ingene umeze kuko effectivement baragutemye baragucumise baragukataguye uri gipande utereze ngaho rero ico gipande ukungene kimeze birafise ico bikora gikora iki nk'ico gipande pasteur yarigeze gushikirwa turi abana batoyi n'akagafe kandi sitaje gose yakunda gukina football cyo kimwe nk'ubu hama hari igiti bakase c'igipande hama ashira umupira hajya agiye kuwukubita namba yashaka kwinjiza igori ntavyo nzi agenda yirukanka arakubita ishuti acaswata umupira akubita kuri bya bipande vy'igiti vyagize
nozaho inyama hose harera. Rero vyansitaje kuko yari umunsi twategeza kugira abonnement yo kuja muri piscine kandi yari abonnement ya famille, donc ni kuvuga ngo iyo vacances yari ipfuye kuri twese. Wa petit frère yaciye amuherekeza nawe ne mu gukata umukate yikata urutoki ngo wango murabaye benshi. Jewe ico gihe nari nagiye kurondera mayo ndi muto izuba ryaramerera nabi. Nari nagiye kurondera mayo do bain kugira nyene urana ndashushe nagize effort nagiye kuyirondera meze bien ndiko ndataha tuja koga baca twandikisha tuzora tuja koga hariya ndataha ndimwe ndiko ndatahanza mbonye imodoka ya papa irarenganya carahagarara bibi barankakisona ingo Imana ishimwe bantoye ubunyene ca tugenda ubunyene ninjiye mu modoka ngo okay ngo mwese ngo tugiye kubateza ngo vaccin ngo ya tetanus mama we urushinge ndanegose navuga je sindimwo none je nabayiki saba bakomeretse tera babakomeretse je mu ndeke akageza kunsigura vaccin kwitego abantu bose ngaho ngo barambone tugiye gusiba muri piscine bantere n'urushinge ya akazuba ko yakaye kankubise dushitse kwa muganga barajya miti bakoropesha yamotera nabi dushitse kwa muganga turinjira ngira n'icyo zuba n'agashafu koze turinjira ngo Jesus kwikije bantere urushinge je sinarindimo ndashika ndamotegwa n'ijya odeur azava ngo papa wanje aca bihagararako ngo wabonye kari wogwaye kurusha abandi rero nagenda nabwire ngo ibipande vy'ibiti bakase bizana probleme gusa bigahombesha abantu ivyiza bagira bigiremwo bigapfa nta kindi kintu bashikako rero ndashaka kubwira ngo na wewe nta numwe ariko arakwagiriza kuri gipande kuko niwikase niwikereye niwicumise waragiriwe nabi turabizi turavyumva turavyemera sikosa ryawe ni satani yakugiriye nabi yakudetrije yagusambuye kuko niwe mugambi we kwica kwiba no gutikiza angenda kubwira ngo ukiri gipande kimeze gutya uteza probleme gusa ukiri gipande kimeze gutyo uronona ibintu gusa ukiri gipande kimeze gutyo aho ugwaye bizohitana uruvyaro rwawe ejo twaradiskuse n'umuntu na mama pasteur kutubazo yari yifitiye tw'amahera twumva ukuntu aronsa amara minervare ngo acahamagara abana ngwingo ntavyo gufyina ngwingo mu cumba ngacagana n'urufunguruzo gacafata envelope zibira gacafukama hasi ngo fukama bose agacafukama ngo fata envelope imwe nawe fata ngaha dushima Imana ibisi bisanzwe kuri mwebwe n'ubuntu ngo je ntimwaza ngo ndatunze ngo noronkayo ndiha ngo n'ubuntu ngwega abana bacu ngo ntitubabwize ukuri ndamubwira nti bo nabwo ni byiza kubwira abantu ubuntu tout ça je veux bien mugaba attention ivyo uvuga sivyo biri important ico communique mu kubivuga nico kiri dangereux kuko wari kubivugishwa n'ishavu na pression n'ingene vyakuremereye n'ingene vyakugize iki wibaza ngo uri kubabwira ibintu bizima ariko we ko umva uburemere bw'ivyo uvuga hamugo buremere azokuravuga twari tugowe niyo tuyaronse twaca tugira gutya ukavuga je narinzi ngo biproduise ivyiza mugako kubera iki kuko isufi pa yukuvuga amajambo nije tubona nabwiye abavyeyi bari ngaha abavyeyi bakijijwe bene data haleluya abavyeyi barakunda abana babo abavyeyi baragwaye abana babo abavyeyi barashaka kubona abana babo batera imbere abavyeyi barakora uko bashoboye kose kugira ngo uruvyaro rwabo rutere imbere ariko ngenda kubwire ngo utabanje gukira ivyo utanga byose birimwe ingwara zawe kandi ku yindi generation bizoza vyonona mu yindi façon inyuranye nuko we wononekaye rero la charité bien ordonnée commence par soi-même banzukire wewe amina rero nako ndababwira nti uri ico gipande benshi muri mwebwe warakije waravutse ubwa kabiri ari kuri ico gipande uteza ibibazo kurusha ukoza na solution aho uri muravyumva aho kabene dati iki giti nta wakibwiye abagaratiya bavuga ngo ivyamwa vya kameremere ni ivyamwa vy'ukungene kimeze kuko bagikase n'est-ce pas ngo ni shari ngo ni nzigo ngo nukugira nabi etc kandi bashavuga ngo nibindi bimeze nk'ivyo pour dire ko sibijya vyonyene mubona oya je mbona ama complexe ni ivyamwa vya kameremere siko amba peur na inquiétude atandukanye si ibintu biva ku Mana ariko cyangwa ngo ariko rero hari ivyamwa vyampwemuyera ibi vyamwa vyampwemuyera nivyo twe dora tugereza gupratika nk'abakristo ariko ndashaka kubwira ikintu kimwe igiti cyo kwikuza kikishira ko mbashami cyangwa kikagaruka nayo catakaje hama kigaca gishira ko ivyamwa
abangana kubwira ikintu kimwe, hari systeme zibiri. Hari systeme y'isi, siko ikugira igipande. Ariko hari isindi systeme ijambo ry'Imana ritubwira ngo nimba mwavyawe na mpwemu yera, mwavutse ubwa kabiri, laissez-vous diriger par l'esprit de Dieu. Reka uwo mpwemu yera arongore ubwo buzima bwanyu. Niyarongora ubwo buzima bwanyu, ngira nababwira ibintu bizobashikira n'ibizobashikako. Très naturellement, sans le faire exprès, uzoza usanga kuri wewe hariko hama iki urukundo. Umviriza, ibibi byose muri iyi systeme ya Satani vyagukorewe byazanye ingorane zigutera kuba inzigo, zigutera kutiyemera, zigutera kugira ishari, zigutera ibintu byinshi bitandukanye. Ntiwigeze udesida ngo a partir d'aujourd'hui ngira mbi inzigo, ntiwadeside ngo a partir d'aujourd'hui ngira ngira ishari, ariko vyaraje naturellement kuko wari munsi ya systeme igusambura. Rero ijambo ry'Imana ritubwira nk'uko Abisirayeli bagiriye munsi y'igicu kibatwara mu masezerano yabo, ikatubwira ngo natwebwe nitugendere munsi y'uburongozi bwa mpwemu yera, haba turiko turagendera muri ubwo burongozi hazobiki, urukundo ruzokuzura umutima wanje, amahoro azokuzura umutima wanje, umunezero uzokuzura umutima wanje, ubugwaneza buzokuzura umutima wanje, guca bugufi bizokuzura umutima wanje. Nibizoba ari vyagezwe vy'amabwirizwa bimbwira ngo ni nkore nk'uciye bugufi kandi ndani muri jewe ntafise guca bugufi, ahubwo azoba ari ibintu bifise ubushobozi bwo kumpindura indani bikancisha bugufi, bikanyuzuza urukundo, bikangira neza. Rero nivyangira neza nzokora neza naturellement, ndabishoboye kuko ndi mwiza indani. Ariko nkiri gipande ntavyo nzopfa ashoboye. Amina. Rero ikigoye abakristo no musi nikihe? Nibutse isaha pena ishize. Okay. Murumva, ikigoye abakristo no musi nikihe? Nico twavuze la fois passée muri cellule yacu, siko? Ikigoye abakristo no musi nuko bavuga ngo sinshaka kurongorwa na mpwemu yera, ariko ndashaka kwama ivyamwa bya mpwemu yera. En d'autres termes, ngenda babwiye muri iki kintu, les chrétiens d'aujourd'hui ndababwiye ngene mumeze, siko? Vous ne voulez pas être spirituel? Siko? Mugabo mushaka le fruit de l'esprit muri charnel. Kuko kuba charnel no kuba spirituel hari nakora ndamengo hiwe uradutuze. Umva. Kuba spirituel no kuba charnel bihagaze ku bintu bibiri. Imana yaraje kuba muri wewe canke ntiyaje? Nico kibazo. Yaraje canke ntiyaje? None iyo wanse kumvira ijwi ry'indani mu mutima. Imana ntiyapfuye kuza, wibuke ngo yaje kukizingene yakuremye, izi vyagushizemo, igufitiye umugambi, yaje muri wewe kugira igusubize mu kibanza cawe, ikurestore, za talent zitangure zigwire, bavyita gute, zifururuke, siko? Ingabire za mpwemu yera utarakizwa ntizishobora gukora, uravyumva? Ariko Yesu aravuga ngo yaje kutureconcilia n'Imana. Ni kuvuga ngo asubira kunkonekta ku isoko, asubira kunkonekta kuri ya mazi, asubira kunkonekta kuri bwa buzima. Yankonekta nkatangura kuronka ubushobozi. Reka nabare ikintu kimwe. Dawidi ibi bintu yanditse muri Zaburi, uno munsi mu kinjana turimo, les grands spécialistes ba scientifiques ba hatari, ils sont en train de découvrir, bariko badécouvra ibi Dawidi yanditse hezi imyaka ibihumbi bingahe. Bariko badekuvura amakapasite y'umuntu namba kapasite ya cerveau. Hari abantu bakunda kubiharira ngaha ngo yanga ibintu bavuga sivyo ngo ntidushoboye. Umva nakubika ikintu kimwe. Hari igihe muhiri wacu haba ingwano yo guharira avec abashitsi bamwe bamwe. Abafise iPhone n'abafise Samsung bagaharira. iPhone shayifise gutya na gutya. Iki Samsung imeze gutya na gutya. Mbega Samsung ikora ikintu mu Asiatique no mukina ba Samsung ico kizirano. Corée du Sud, siko. Hama igenda ni abanyamerika. Rero ngo tubona twebwe abarundi muri saro iwacu. Atamukoreya rimwe atanu umunyamerika. Muri mwikomba. Iki reka sha ubwo bwanyumeze gutya aya yo Samsung hizo hirwa gukora yazitumyeko. Reka sha umunyamerika urazi ikintu akora. La turabafana mwese karaharira karavugira uwundi. Turabarundi bicaye aha kumbura atarahura n'umunyamerika n'umukoreya numwe. Ariko twa tubavinge n'umukoreya n'umuntu wahatari. Kubera iki? Tubivugishwa n'ubuhatari turiko turabona ku bikorwa vyakozwe n'intoki ziwe. Wewe rero Imana yavuze ngo ikureme mu ishusho ryayo, ishaka ko abantu bamenya ubuhatari bw'Imana baravye kiremwa wewe muntu gusa. Rero ntiyari gushobora kukurema uko ariko kose canke ikanegrija, kuko nishaka yo kukureka kukurema kandi ntaco yari kureka kurema abantu ariko umari Imana. Siko? Muravyumva? Smart turayivuyemo. Urumva? Umviriza,
imana yakuremye kugira kujya dutazira umukoreya n'umunyamerika tukamuvuga tutamuzi kugira abantu bazokubone amakapasite n'ivyo ukora n'ingero meze bavuga ngo ariko kweri imana irarema. Imana irarema. Bibaza ngo mbega imana ihamaye tutabona tutagize iki ariko none ko mutayizi mutayibona muri ko mubivuga gute ati niweje ibikorwa by'intoki zayo kandi yaremye umuntu imana irarema. Amina. Kandi tukivuka je nasanze ahita duhesha imana icubahiro. Bandama imisiyo y'abamama ariko ravyara. Siko? Hari ingene bagakuyeyo kavuye mu yindi monde katigeze kaba kwisi atawe bavuganye atavyigwa kagize atakintu na kimwe ariko baragacomoye baragakuyeyo bakagakubita kwibere kaca gatangwa kagagwega kubuti bamwe bati aho wahora ni warukwega n'umunwa byahora bica mu mukondo none ni gute ibintu tizi utamenya atawa bikubwiye atarenke ariko bapfa gukubita ko ugacumenya kukwega atanumwe yakubwiye kukwega. Uko niko imana yarimwe ikiremwa muntu uburyo butangaje uburyo bwa hatari. Rero ivyo nivyo dukora tukiva mu munda umunsi wa mbere turakayoya hari akantu ngana gutya ivyo imana ishobora kugukoresha.